Salam alaikum. Bon, dans cet épisode, on va traiter tout ce qui est structure électronique. On va voir les démarches à suivre. يا أخي، كاع واش لازم نعرفو باش نقدروا نديروا لا structure électronique تاع ان اتوم، وكاع واش نقدروا نعرفو sur un tableau périodique معناتها جروب سو جروب، كاع واش نقدروا نعرفو. بون دابور واش لازم باش نبداو؟ لازم نبداو بكليتشوفسكي. كليتشوفسكي هو اللي يقدر يعطينا لا ليني هذيك تاع لا ستركتور الكترونيك تاع الكونفيغوراسيون الكترونيك. دونك كليتشوفسكي واش لازم ديرو؟ لازم تبداو سي سامبل 1 اس يا اخي، ومن بعد دوزيام لين اس 2 اس 2 بي هكذا. troisième لين عندنا 3 اس 3 بي 3 دي داكور. ومن بعد quatrième لين عندنا 4 اس 4 دي 4 بي باردون يا اخي 4 بي 4D, 4F, d'accord? Après 5S, cinquième ligne, 5P, 5D, 5F, d'accord? Et ainsi de suite. Vous pouvez aller هكذا حتى وين يخلص كاع لو طابلو بيروديك. 6P تقدروا تروحوا حتى ل 7. 6D, 6F. Ensuite, واش لازم ديروا؟ C'est simple, on va prendre une autre couleur. Les jeunes, faut juste suivre, hein, c'est trop facile. Donc هنا واش لازم ديروا؟ Il faut faire ça avec dans diagonale. Hop, hop, hop. هكذا هكذا هكذا. Donc là on est en train de faire la diagonale تاع كليتشوفسكي. ومن بعد ensuite واش لازم نديرو؟ لازم نديرو هكذا لي فلاش داكور. هنايا سي لو سونس داكور. دونك واش لازم تعرفو؟ لازم دون سو سونس لا فهاد لي فلاش هادوما في كليتشوفسكي كيسكي فو سافوار. لازم توجور تبداو هنا وتحبسو هنا، تبداو هنا تحبسو هنا داكور، تبداو هنا تحبسو هنا. هادوك اللي زون لا ميثود تاع ستادير اون فلاش فلاش ابري فلاش ابري فلاش، نو voilà la meilleure méthode à connaître, d'accord? Donc ce qu'il faut faire هنايا on va commencer, c'est-à-dire on va commencer là et s'arrêter là هكذا نعاودو. donc 1 s 2 كاع على بالكم بلي الاس يرفد زوج، لو بي يرفد 6، ومن بعد عندنا 2 اس تسمى نعاود نبدا هنا ونحبس هنا صافي 2 اس 2 بي داكور. حبست هنا باردون 2 اس يا اخي، ومن بعد نعاود نبدا هنا نحبس هنا عندي 2 بي داكور 3 اس اوكي. ومن بعد نعاود نبدا هنا نعاود نحبس هنا عندي 3 بي 4 اس توجور راك تشوف راني نخدم بالدياغرام هذا. عندي 3 دي 5 اس داكور. ensuite 5S donc نعاود هنا je vais enlever le 5S c'est mieux باش هكذا متلفش. donc 3D 5S ensuite عندي 5S donc نعاود 5S ومن بعد نعاود نبدا منها نحبس هنا عندي 4D 5P 6S 4D 5P 6S. ensuite les gens qu'est-ce qu'il faut faire؟ bon حنا على بالنا كاع بلي le S يرفد زوج داكور، donc le P يرفد 6، le S يرفد زوج، le P يرفد 6، le S زوج، le D يرفد 10، le S يرفد زوج، le D يرفد 10، le P يرفد 6. bon 5S là oui 4D و le S يرفد زوج d'accord. ensuite هنايا ce qu'il faut faire c'est قبل كل S on va mettre une virgule. donc هنا une virgule، هنا une virgule وهنا une virgule هكذا tout simplement. donc je vais vous expliquer c'est quoi virgule. donc là si on a هذه genre c'est la structure électronique on peut continuer comme on peut continuer لهنا حتى ل 7 هنا y a pas de problème, on peut continuer jusqu'à 7S 7P y a pas de problème. donc هنايا عندنا la structure تسمى بهذه، c'est-à-dire ولا يمدوا لنا un atome par exemple يقول لنا عطي لي le xénon par exemple xénon 10 d'accord. واش ندير؟ نعاود ريكوبيي منه حتى وين نوصل 10، نعاود ريكوبيي منه
هذه كان من حتى نوصل 10. دونك نعاود نحسب روح. عندي هنايا عندي 2 4 10 صافي علاش 2 4 6 صافي 10. داكور دونك واش نكتب كزينون سي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 tout simplement. سي هذا واش كاين. هذه كليتشوفسكي، هذه هي كليتشوفسكي كي دوموندي لكم لا ستركتور الكترونيك تاع ان اليمون سي سكي فو فير. دونك كليتشوفسكي تكملوا هنايا ولا كاين فوزا تحققوا حتى 50 فوزالي كونتينيي هكذا. انsuite واش عندنا؟ عندنا pour donner le groupe et le sous-groupe تاع un élément. شوفوا je vais tracer un petit tableau où je reviens de... Bon, je reviens avec un tableau tracé. Donc, je vais vous demander, je vais vous poser une petite question. Le tableau, je vais vous à peu près, genre une petite idée. Le tableau, je vais vous Je vous laisse, genre vous remarquez quoi? Il ressemble au le tableau, c'est vraiment une représentation quantitative, c'est-à-dire sans détail, le tableau périodique. Je n'ai pas respecté la distance là, d'accord? Juste à représenter les colonnes. Dans les colonnes, c'est-à-dire à deux mois. Donc, dans ce tableau, راح يعاونكم بزاف pour donner le groupe et le sous-groupe. Le bloc, tout. Le groupe, sous-groupe, bloc pour les classer par électronégativité et tout. Donc, vous allez commencer par mettre. Bon, je vais. Vous allez commencer par mettre S1. D'accord? S2. D1, D2, D3. Voilà, les 10. C'est les 10. بعد هنا عندكم P1, P2, P3, P4, P5, P6. C'est réglé. Ça, c'est jusqu'à maintenant. Donc, qu'est-ce que vous remarquez là, les gens? C'est simple, t'entends, c'est simple. Qu'est-ce que tu remarques là? Où est-ce que tu remarques? D'ailleurs, on va l'appeler bloc DP. Tout simplement. D'ailleurs, on va l'appeler bloc DD. Tout simplement aussi. وهذايا bloc S. Donc ولا interroger demander لك ولا examen pardon demander لك c'est quel bloc, c'est tout simple. Donc هذا bloc S, هنا عندك bloc D, bloc DD وهنا عندك bloc P. tout simplement. راكم ترماركيو بلي هنا البي يرفد 6 عندنا 6 كاز، دي يرفد 10 عندنا 10 كاز. داكور هنا عندنا 10 كاز، هنا البي يرفد 6 دونك بي بلوك بي، و الاس يرفد زوج دونك عندنا زوج تو سامبلومون. انسويت واش ديرو؟ جو في بروندر اون اوت كولور سي سامبل. شوف تبع ساهله دير ستركتور الكترونيك عليه 8 بوان. هنايا كاسكو جو فير نبدا 1 2 هكذا اون شيفر رومان هكذا 2 3 هادو لازم تحفظهم لي شيفر رومان سي سامبل ساهلين. 4 هذا 4 5 6 داكور 7 كي توصل للويت كي توصل للويت اوب دير هنا هكذا كي توصل للويت باسكو الويت هو الماكسيموم في الجروب و سو جروب هكذا دير هنايا. دونك كي توصل للويت سيليكسيوني دونك توصل 3 4 5 6 7 الويت دير الويت دير 3 كاز ومن بعد دي 9 عاود بدا 1 2 هكذا ومن بعد نكملو 3 4 يا اخو on avait dit بلي الماكسيموم c'était 8 6 7 et 8 d'accord. ensuite واش لازم نديرو؟ سي تو سامبل. راك تبع جيسبر تبع سي سامبل. هنايا راكم تشوفوا هادوما الفوقانيين مع هاوليك هنا اللي فوق اللي طالعين كاع ندير لهم ا ا ا ا فوالا تو سامبلومون. اللي راهم تحت في البلوك دي ندير لهم بي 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 فوالا تو سامبلومون. هنايا سي بون. هنا هكذا عندك جروب سو جروب باغ اكزومبل اون فالي نروحو كزينو مقبل درت ليكزومبل تاع كزينو داكور اكس او 10 شحال قلنا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 يا اخي هاي لا كوش دو فالونس. دونك هذه هي اللي تقولنا باقي لكم ديروا لا فيرغول قبل اس. دونك هذه هي لا كوش دو فالونس لا ديرنيير كوش. دونك واش عندنا هنايا؟ عندنا بي 6 بي 6 شحال؟ دونك هاو بي 6 بي 6 دونك نروحو بي 6 شحال كزينو جروب 8 سو جروب ا تو سامبلومون. الان شحال؟ الان ايتيغال ا 2. الان هذا هو الان في لاكوش دو فالونس سي لو شيف لو بلو غران اللي يرفدو الاس هكذا.
Donc, un de chiffre le plus grand. Ou là, c'est plutôt 2S, 2, par exemple, 2, 3S2, 3S2, 3D10. Pardon, 3S2. مفيد هنايا في لاكوش دي فالونس. هذه هي لو ان لو بلو كرون. ومن بعد اون فا فوار، ومن بعد جو فيغ اون اوت فيديو افيك دي زيكزارسيس. دوك راني نعطيك الكود، دوك راني نعطيك كاع واش لازم دير. جو تصير غير سهله، ما كاين حتى حاجه واعره. اونسويت هنايا واش نقدروا نديرو تانيك في الطابلو هذا. شوف الطابلو كاع واش يرفد، ودوك مازال ما على بالكش واش تقدر دير به. دوك هنا واش دير؟ دير اكس موان، داكور، اكس موان، اكس 2 موان، اكس 3 موان. هنايا دير اكس 4 موان، اكس 4 بلس، هنا اكس 3 بلس، هنا اكس 2 بلس، هنا اكس بلس. هادي واش معناتها؟ شوفوا هنايا بي 5 يخ على بالنا بلي هادوما سي لي غاز رار، داكور، غاز رار. تما لا ستركتور تاعهم ستابل. دونك ستركتور هذا الكور تبع برك ستابل. دونك ولا غاز رار ستركتور تاعو ستابل يا اخي. باغ اكزومبل عندنا كزينون باردون سي غاز رار هكذا. C'est un gaz rare parce que la structure stable. Donc imaginez on a le F9. Après on va donner comme des exercices. F9, 1S2, 2S2, 2P5. Hop. هنا le F9 il est là. لو كان تشوفوا الطابلو بيريوديك تسيبوه هنا. وعلاش؟ باسكو عندي 2P5 tout simplement. دونك رحت لهيك كسبتو F9 راهو هنا. داكور. دونك ال F9 يقول لك في l'exercice يقول لك quel ion donnera préférentiellement le F. واش راح دير؟ il va donner pardon هنا le 9 يجي منها. Désolé. Quel ion va donner préférentiellement? Le F il va donner F-. D'accord. Donc, كي تصيب زعما يعطي لك اتوم، زعما اتوم كيلكونك اكس يا اخي، كي تصيب الجروب سو جروب تاعو روح للطابلو بيريوديك اكلاسيه ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، ولا صب زعما اكس جاي هنا il donnera préférentiellement x de moins tout simplement. ما كاين حتى حاجه واعره. هذا واش فيه طابلو بيريوديك. Bon, supposons que bon, je vais vous donner un exemple. Supposons que Hada c'est un exercice. Bah, ils vont vous demander de les classer par ordre croissant d'électronégativité. Bon, après avoir Hanaya, tu m'as parlé que ZN30, CS attaque numéro atomique. Donc, les classer donc dès la structure électronique ou بالطابلو اللي عطيت لكم plus haut راك تكون جبت la période, bon la période سهل de la structure, ou تكون جبت le groupe et le sous-groupe. Ensuite, je vais vous donner واحد l'astuce. Donc, نمد لك واحد l'astuce. Genre, elle est magnifique باش تكلاسي, c'est-à-dire l'électronégativité et tout. Parce que généralement, je vois les étudiants يحفظوا هكذا. يقول لك كي يطلع électronégatif plus, le rayon يحبط, le truc كدا, il y a plein de flèches comme ça, je comprends pas كاع واش يديروا. Donc là, احمد لك واحد l'astuce, elle est vraiment magnifique. C'est trop simple. تبع برك. Je vais dessiner un tableau. 2 minutes, je dessine le tableau. دونك هنا واش راك تروماركي معايا جوست في جروب سو جروب ولا بيريود تاع شاك اتوم تاع شاك إيليمون. واش انا نروماركيو؟ شوف انا نروماركيو بلي عندي 1 2 3 4 بيريود ديفيرونت. دونك واش درت 1 2 3 4 كاس ديفيرونت هكذا، 4 لين ديفيرونت. انسويت هنا عندي 1 2 3 4. عندي 4 سو جروب différents, 4 groupes et sous-groupes différents, d'accord. Donc هنا qu'est-ce que je vais faire? Je vais commencer par écrire la période, c'est-à-dire نبدا من الفوق. donc عندي 2 عندي la période 3 عندي 2 عندي la période 3 عندي 4 et 6, d'accord. donc عندي 2 3 4. donc هنا j'aurai ça, j'aurai n هنا groupe ce groupe, d'accord, ce groupe voilà هنايا. donc هنايا qu'est-ce que je vais avoir? donc نبدا بلو بروميي. كي نروح انا درنا طابلو الفوق. donc نبدا 1 a هو يجي الاول من بعد 2 b. donc oui j'aurai 2 b. donc هادوما 2 b لوردر تاعهم تشوفوا في الطابلو الفوق اللي درنا طابلو بيريوديك 2 b. ومن بعد عندي 7 a هو لو ديرني 7 a 8 a. ومن بعد عندي لو 5 a. très bien. دوكا جو كومونسي على لي كلاسي. واش عندي نبدا هنايا هذا واش فيه 1 a n égale à 6. واش عندي CS 55. très bien. ومن بعد عندي هدايا سي ان ايكال 4 2 بي زد ان ايكال 4 2 بي زد ان 30. جو écrit. هذا في البرويون لازم ديرها رابيدمون باسكو دي فوا مي دومونديلكش في ليكزامان. دونك لازم نتا باش تكلاسيهم لازم ديرو. دونك عندي الاف ان ايكال 2 7 ا ان ايكال 2 7 ا. هنا عندي الاف 9 داكور. ومن بعد عندي بي 15
ان ايكال 3 هاوليك بي 15 تري بيان مانيفيك. دوكا واش ندير حنا واش درنا حنا اون سي هذه لازم تكون تعرفها عن بالنا بلي الالكترونيغاتيفيتي تطلع هكذا. دونك بليس نطلعو في الاند ونروحو في بليس اون سي ديبلاس فيغ لو فلويور بليس نروحو فيغ لو فلويور داكور بليس واش يطلع طلع الالكترونيغاتيفيتي نيغاتيفيتي الكترونيغاتيفيتي فوالا عندنا تطلع لافينيتي واش يطلع تانيك واش يطلع عندنا تانيك non purée d'ionisation l'énergie d'ionisation voilà d'ionisation donc هادو سي ريغلي. عندنا un autre sens في tableau périodique واش عندنا في tableau périodique عندنا le sens هدايا c'est-à-dire quand tu descends le sens inverse تاع l'électronégativité l'affinité et tout donc هنايا plus تروح هكذا تسمى plus تروح tu t'approches du francium le FR le dernier هنا césium francium donc هنا FR plus نروح vers le FR plus واش يصرى واش عندنا واش يولي عندنا تطلع donc le rayon atomique d'accord واش عندنا تانيك le rayon atomique ou le caractère métallique. Ah, c'est ce qu'il faut savoir, caractère métallique ou électropositivité, c'est tout à fait évident. Parce que l'électropositivité, c'est le contraire de l'électronégativité. Donc, tout simplement. Donc, plus, plus on vers n égale à 6, plus le rayon atomique est là, plus caractère métallique est là. Bon, on avait dit, demain, on doit les classer par électronégativité. L'exemple là, on doit les classer par l'électronégativité la plus grande, par autre croissant. Ou la décroissant, on va dire ma décroissant la plus grande, l'électronégativité تحت لتحت. Là, on avait dit quoi l'électronégativité d'accord. Donc le plus grand, c'est le F, d'accord. Bon, je vais prendre le. Donc on aura quoi? On aura gamma de F 9. L'électronégativité, elle sera plus grande que gamma de P15. شوف هاد لاستيوس شوف لازم تكون faut s'entraîner faut vraiment s'entraîner باش تقدر ديرها faut la faire rapidement هادي فوق البرويون elle doit te prendre maximum je dis bien maximum après avoir fait la structure électronique لازم elle doit te prendre 5 minutes لازم تكون m'entraîner عليها tout simplement faut s'exercer c'est A55 voilà tout simplement هنا راك كلاسيتو قادر يعطيلك دي فالور تما من بعد تاسوسي كي اون فوا تكلاسيهم دير اكس كيب 1 فهمت لي مدلك supérieur à x3 qui sera supérieur à x4 qui sera supérieur à هكذا يمدلك l'électronégativité d'accord bon ben je crois que c'est tout pour le tableau périodique هذا واش لازم تعرف c'est tout ce qu'on pourrait faire avec la structure électronique et tout bon ben ولا كشما si vous avez une question ou là ça sera vraiment avec plaisir je vous répondrai avec plaisir sur la page Facebook, n'hésitez pas à nous rejoindre et vos commentaires me feront toujours plaisir, donc je vous remercie et un petit j'aime ne fera pas de mal. Et bon courage à tous. Et je vous répète, s'il y a quelqu'un qui a besoin de quelque chose, je suis à votre service sur Facebook. Et bon courage à tous.